Aijja 14 tarík Me 2024. Sair ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añí Nur Fattarkilla. Deri óiye uwá no hoóidde ekkána, yad gorí di diri mazé mazé. Muncíro mosóit kúli diyé aijja. Haró mosóit? Arkanor mazé tariki girós ola mosóit nái de, girós sára mosóit de, hoduggún mosóit báñgi felaiyé. Girós sára mosóit. Añára zeçé así éçe só, folana bin folana, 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 folana. Girós laibo mosóit. Girós sára mosóit de, hodim mosóit báñgi felaiyé. No? Bála hamor notija bóle, bóle hoóidde. Allaye hoiyé de hotá, Nobi sallallahu alaihi wasallamor hádisot hoiyé de hotá. Toh, añí e zobanar manúic noó de uwá, hétolla bóle en hoóidde. Yián rakíle sirif Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoói faribó de, hoói fare de, híballá ejazot asé de. Añí gobá didde, añí cáhadot didde, ashhadu an la ilaha, añí cáhadot didde. Kiyá? En hoóiyoré kolmar mazé asé de. En hoóiyoré Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame cáhadot kiyá di faredde? Allaré deikké de hétolla. Oinno nobiye cáhadot di no fare. Islamor bútore bout hotá bec kom asé. Cáhadot hone di fare de? Oinno nobiye di no fare. No deké de hétolla. No? Añí onoráre yián hoitó saidde, añí zettót sahaba ókkolor zobanar manúic no, sahaba ókkolor zobanar hotá hoité bóle en hoidúa. Bála ham ekkán goijjé de híanor, kobul óiye de híanor motolob, zuhuror nuwas foijjé. Zuhuror nuwas foijjé, asóror nuwasor lob faiyé, asóror nuwas fori faijjé. Tuáñr zuhuror nuwas óiye de, foijjó de yíanor, kobul óiye de yíanor alamot. Yián bála ham. Keén? Hóde asóror nuwas foijjé manúic íbaye, to berular sáñte hóde mooror nuwasor lob faiyé, fori faijjé. Uba kobul óiye de, ibá fori faijjó de, yián ekkán alamot. Sahaba ókkole bicí dhoilla dhoilla hotá Nobi sallallahu alaihi wasallamottú fusár goijjé de héçe bútore iín. Onora zará laifot aiccó, share goró. Kilip yián oinno mikká share goró, taratari support bicí aiyó. Ar like do. Ehón onoráre ekkán hotá fúnaiyum. Din zettót zaibogói, maincótti din zettót zaibogói, manúic íbaye din no tákile bute faida dedde yián dahá za. Kende? Noóile edún maincé kuffarottú, kuffar ókkole, Buddhist ókkole bútottu no maitó, Hindu ókkole bútottu no maitó. Bute faida dedde hétolla bútottu magedde. Allaye hoódde, tui ze hamor uore mehénnot goríbi, aññí toré ham yíanor uore, ham yíanottú faida diyum. Hodún kuffar ókkole Allaré no maner, bútore maner, gasóre maner, gasór áta ítare faida diye abar. Meçiré maner, but banai banai meçir áta ítare faida diye abar. Orna faida no dito, iti yían ar no manito. Allah hoódde hotá endilla. Tui ziyánor uore mehénnot goríbi, aññí toré yíanor áta toré faida diya faiyum. Abke aiyó ki hoitó saidde yíanor murator mazé. Hodún Rohingya, Rohingya koumor loi uzan zaite zaite, Rohingya koumor loi uzan zaite zaite, endilla uzan zadde zaite zaite, yá Allar loi uzan za cúru goijjé. Kuran ayat fori, Kuranor ayator fori ayator maánire uldha hoódde. Odinna hoóilam de, fottí zonottú sanda ze tará goríbou, hítarattú sanda de sodekar mutallek tinnúa sairgúa yad gorí rakíbou ítara. Zará maincólloi gom, añár izzot baçók, añár torbiyotor mazé, añár boncór mazé dhoóñr manúic, izzot ola manúic, dindar manúic, en hoók, ítara hoók gua mosolla yad gorí rakíbou. Tade ítara hoók gua jomaátor tortib yad gorí rakíbou. Iín dhaháit ókkol ziín asé, yá Allah no manoinna ókkol, iín kiccú yad gorí no raké. Raké híin Allar uldha estemal goríbolla, Allar loi larái goríbolla. Ehón tuáñre hoilam de, zodi se tuñí zuhuror nuwas foijjó, asóror nuwas fori faillé, yían kobul óiye de, yíanor alamot en hoódde. Bála ham ekkán gorí, arekkán gorí faijjó de, yían motolob foóila goijjó de, yían tuáñr hulus niyote goijjó, yíanor alamot. Rohingya koum, ARSA Rohingya thémedor loiyóre uzan zaite zaite, ítarar uzan hoite hoite, ítarar loiyóre mone zai mone héen goitte goitte, ítara de honó juab no der, age ekkán ekkán bidiyo dito. Yiántu 2-3 bosór ódde tuáñrare ar bidiyo no dim buli hoi híin ó tuli felaiyé, ar no de. Yar baade ekkán ekkán postar tostar post dito, foto wagaira dito, yá híin ó no de. Hoijja dibar edde matamati goríbar de honó rasta nai. Uzan suzan matibar, mane, honó rasta zettór nai. Yá Kuranor ayat uggúa aní, íbare fori, híbar maánire buzai, baade uzan hoó cúru goijjé. Rehi baat apna jagat. Ehón só, Muncíre mosóit kúli diyé. Ke? Hone? Hókumote. Ene? Yíanoré ki hoór? Hóde ARSAr fuain hodún militeri goillé dé, íine hóde bala zuri thala báñgiyóre goillé ói de óibo dé enkor. Ó bazi ókkol. Ó Allah. Ó Allah, eilla ken, endilla zobanat ken añáráre duniyair mazé diyós, di feçaiyós. Endilla jahil ken sugór uore dekír, endilla murukko, endilla Kuranor ayat fori ken uldha maincóre tofsir goré dé, endilla ken Allah añára suge dekír buli añárar dilor mazé beci perecan. Aijja ene di dilla kúci, ekká Muncíre mosóit kúli diyé hoódde, Arkanor zobinor uore tulki mari no fare dé mosóit yían óilde Muncíre mosóit yían, mani báñgi no fare dé kiyá? Ei, aññí girós asé, añár mosóit kiyá báñgibi ekká? Agor gíne ar hodún maincé no zane. Ó bazi, mosóit bandile, zañl bandile nam di no fare. Nam dile bandi íin hoóde ebadot no óibo. Ubade Muncí hoódde none, íba holomor matáttu gúraiyóre háiye dé manúic íbaye íin manibó né? Rehi baat apna jagat. Emotta endilla gorí Allar loi dúr dorodde, Allar Kuran loiyóre, Allar uzu, Kuran íba loiyóre Allar ikká zadde, hoijja dibolla. Íbare zaáte uldhai buzái fare. Ar foóila hoiló dé, ARSAr fuain hodún militeri goillé, militeri ítarare di feçaiyé, mosóitor thala báñgi diyógoi, ítara golók goi. Noóile hoódde Naipedottú elan kán ó goré. E goru ókkole de hono Borma hotá, edde Mog hotá hoóde inor hañsa uñsó no zane. Hotón uitar thiañ loi sur gorí gil goi. Hotón itattú uitar hali isar gudar hali isa sur goijjé. Hotón kurbainna gusso baçiyóre uitar, hotón ikká goijjé. Hotón te inor mazé thaim te fela diyé. Bormát táite de hono adá kelas zudi kaáji kaáke fori foittó, fori zainto, aijja hotá iín no hoitó. Étella hoiddé elóm bicí zorurot ze zator óibo goi. Fúinno né? Naipedoর mazé de wa bongoijjíl de yó de elam no goré. Zeéñtte bon goijjíl, Muncíri mosóit añára bon gorí zeén hoóiyo elan nógoré. Híin Mok hókumot zibá aiccíl, añárar Arkainna koumor uore azab zibá aiccíl, azab ibáye añáráre, añárar hár hár hamoré de asé bon gorí, añárar fottí planoré fel gorí, añárar mosóit modorasaré bon goríyoré de asé Arkanor sórkar zibá asé, ibáye añáráre iín goijjé. Ene, te hétolla aijja zettót ítarar sórkar, ítarar hókum, ítarar ordar, ítarar parliament zettót Arkanor gín báñgi giyói. Ói ki no? Iín hone militeri aái báñgi diyé de. Iín zettót báñgi giyói. Ítara hoódde tuáñra yá mosóit kúlo goi. Ói ki no? Mosóit kúlo goi hoódde eçé ekkán buzíle, hoóidde zuúror nuwas kobul óiye, asóror nuwas lof faiyó. Koum bálar fóñtot zar bóli, bálai ham gorér bóli, koum ettehad ettefakor mazé Arkanor zobinor mazé kún der bóli, yíanor ekkán notija hoilé yían buzá za. Ruáingga fuain cót cót cóhid ódde Arkanor zobinot. Tuáñra dekór, cóhid ódde cóhid. Ítarattúyó maa boin asé, ítarattúyó bou beti asé, fuain cáin asé. Tarár bafe fuain cáin de tarálla hañder, maa bafe bái beradore tarálla hañde. Héndilla manúic Arkanor zobinor mazé cóhid ódde. Héndilla manúic Arkanor zobinollá ek hañsa sibi dóri, ek hañsa sibi dóri, bonduk uggúa loi ratiya óile, honnór mazé zaile mari fariyum, honnór zaile dóri fariyum, honnór zaile añára dec sómoli fariyum, nizoré nize sómoli fariyum, iín loi boi táikke de. E manúic cóhidor bóli húlus niyotola, híinor bálai, híinor bálair kimot tuáñra foódde Arkanor zobinot asó de ítara foóila cúrot kamiyabi mosóit kúille de yían. Añárattú ekkán héndilla lode, ekkán bodguman, bura guman nuaní, ekkán bála. Añára eto bosór, aijja 12 bosór, kiccú hom 15 din, 20 din hom óibo de eriya. Aijja 14 tarík óile ar 16 din. Óre Junor 6 taríkka, 16 din, 22 din hom de. 12 bosórottú 22 din hom de. Aine, etodin baade mosóit yián kúli faron. Iín Ruáingga koumor mehénnot, Mok hókumot ibá, Mok iín, eçé zudi aró 10 bosór, 50 bosór hókum goillé tuáñráre mosóit kúlto dito né? Nodito. Iín bekkúne zano de hotá. Ar Moge zudi mehénnot goillé kiyañe ná kúlibo? Aró ki hoódde? Hoódde Mok koume, Allataala hoódde Mok koumoré mehénnot goríbolla di feçáiye buli, étalla hoódde mosóit yián kúli diyé de. Moge mehénnot goillé kiyañe ná kúlibo? Moge mehénnot gorí mosóit kúlibo de né, yián hune kiyór damak elo? Ó Allah! Etto boro boro jahil hodún ken tui? Allah añáráre duniya yiánor mazé dahódde etto dujjal. Moge mehénnot gorédde, hétalla bóle mosóit yián kúli diyé de añáráre. Keén lage? Moge mehénnot goillé, Moge mehénnot goillé, kiyañe ná kúlibo? Hotá fúno na, jahilor awas eçé asé. Goru jahilor awas. WhatsApp-ottú WhatsApp fúnti fúnti gurufór mazé fúni diyé riwa. وبركاته. قال الله عز وجل: إذا قلتم فاعدلوا ولو على أنفسكم. وقال الله عز وجل: فلولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. وقال الله عز وجل في آية أخرى: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله، إلى آخر الآية. Muazzaz ARU-r kabile ehtaram goyur, zimmadar ókkol, murubbi ókkol, te añárar koumor aham aham kamandar ókkol, mufakkirin ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei, yiántu hoekkán hotá hoibolla sair. Foila hotá óilde, mosjid kúli diyé de no, Rohingya military dara tala báñgi aró kúli diyé. Keén lage bazi ókkol? Dui nombor, ziyónor kodi ókkol óiye der. Te, yar baade mosóit kúli diyé de no, Rohingya zera military goille, hítara tala báñgiyóre mosóitot goille de. Hotor jahel bazi, hotor jahel. Uf. Bout kessú tobdili ókkol aiyér. Busidongor ziyólottú ziyól maijjé de hodún manúic ín hone, Arkanor palimenor, Arkanor ukil, Arkanor palimenor hodún, Mok palimenor, Mok ukil, Mok hókumote maijjé de, Borma no. Rengunor kanun loi Arkanor kanun loi bec kom. Borma agagurar mazé hár sóbar kanun loi rajdánor kanun loi bec kom. Goruye hín uddá no zane. Busidongor ín eri der bóle. Tobdili aiyér de. Yián tobdili aiyér ekkán sabab óilde, all Bormar mazé pablike military re baijjai baijjai, tarár théng ókkol, théng ókkol, tarár gáñthi ókkol, sekkem ókkol, tarár kuwotore loiyaré hótom gorónor zoriya e tobdili ókkol aiyér de. Number one. Number two, Arkanor mazé, Arkan ar Tobdili aiyér de. Bormar mazé thémma thaireng lofélar de tolla tobdili aiyér de. Ken? Tobdili aile mosúti, mosúk kúli dibo. All Bormar mazé thémma thaireng ókkol loi félar de tolla tobdili aiyér de. Tobdili aile mosúk kúli dibo né? Kuffare. Yián demake lone tuáñrar. Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyér de. Yián tobdili aiyónor ekkán sabab óilde, all Bormar mazé pablike military re baijjai baijjai, tarár théng ókkol, théng ókkol, tarár gáñthi ókkol, sekkem ókkol, tarár kuwotore loiyaré hótom gorónor zoriya e tobdili ókkol aiyér de. So. Number one. Number one. Number two, Arkanor mazé Arkan Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyér de. Dikká na. Arkan Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyér de, subhanallah. Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah, endilla kuffar more no dahais. Kiyá? Islamor din hoóde íba Allaye baade honikiyé modot gorí farer, honikiyé tobdili gorí farer, en hoóiyoré zora sadu di tuñí mone mone ainno, maincóre fúçai hoó no foribó. Tuáñttu sak gorí iman giyói. Tuñí beiman, tuñí dinottú giyógoi. Tuáñttú honó din nái, tuñí aññí hoóidde noó, iín Kurane hoódde, Allah baade hoódde ki, mohluke mohlukoré nafa nuksan di no fare. Tóile tobdili Moge maronor zoriya, Mog Bormaye thaireng ókkolot, Borma, sairó dahottí PDF ókkole mariyóre thaireng ókkol lofélon. Arkan Army Brotherhood ókkol, Brotherhood ókkole maronor zoriya Arkanot tobdil aiyér de. Bormar mazé tobdil aiyér de no, Arkanot tobdil aiyér de. En hoóiyor fóñti fóñti iman giyói. Kiyá iman giyói de? Allah baade tobdili hoóde yián honikiyé aní no fare. Allah baade tobdili honikiyé aní no fare, sirif Allaye fare de. Yián zodi en hoitó ya, dhákor dhukor bekkúne marer, Ruáingga koume yó mehénnot gorér, tóile Allaye koumor mehénnot buzí, koume dec thuar diyan hók hót ót fai, Allar hókum, Allaye behétor yíanoré koume saát de yían buzí, koume Allaye ekkán hoódde, tui nizoré nize mehénnot nogoríbi, aññí toré bodoli nodiyúm. Koume mehénnot gorédde yían Allaye buzédde, Allaye zanedde, Allaye sinédde, hoói faredde, hétolla bodoli dedde. Yián hoitó iman nozaitó. Uán hoiyé dé, hétolla iman giyói dé yián honnán soóna. Lige military re baijja baijjai, tarár théng ókkol, théng ókkol, tarár gáñthi ókkol, sekkem ókkol, tarár kuwotore loiyaré hótom gorónor zoriya e tobdili ókkol aiyér dé. Kene? Number one. Number one. Number two, Arkanor mazé Arkan Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyér dé. Tobdili ki aiyér? Kodi ókkol idedde aiyér. Tobdili ki aiyér? Mosjid idde asé, dóro, kúille, military, ar military kúlok, de kúlok, kúille. Motor rosmi elan no, mani legal bábe hono announcement goijjé de no, hono yun zada asé mani declaration goijjé de no. Toi uggwá moukattún faida ari. Toi Bormar military ttún Ene, so. Iín yóñte ki gorí Borma hotá hoiyé, hunikiyottú fúinna túinna de óibo, yíano de hono no. Toóu no goi. Baki Wang hoiyé de, yían sáfi cirik. Yían sáfi iman giyó yíanor mazé. Yíanor mazé iman nái. Abbar kolma fora foribó. Bormar military sóbok ibá hontú far? Bormar military asé ibá Sheikh Asad de sóbok. Tará fonor zoriya tarár bútore tobdili aiyér de. Tarár moksod óilde ki, wokti torore moslahatolla buli tobdili aner, motor Allah taala Arkanor mazé daimi tobdili anibó. Kiyó kengori anibó? Arkanor zominor mazé ettóma zulum setum beci óiye. E zulum setum inor mukabela goriya uça fore. Yá musolman óile yó bála, zodi musolman no uçíle yó, musolman no uçíle yó zominottún insán uçé. Defa goríbolla. Zalemor mukabela goríbolla musolman uçíle uçít fare, yá hono insán zati uçíle uçít fare. Toi insán zati uggwá zettór mazé Arkan Armyr cókolor mazé uiththé, toi Borma military mojbur óiye goi, mojbur óiyaré tobdili ókkol aiyér de. Tóile buzá zar de ki, Arkan Armyr cókolor mazé insán zati uiththé, étalla tobdili aner de. Musolmane héndilla báfi fare, musolmane héndilla báfi fare. Musolmanottí hár ciz dinot báfa foribó, Islamor dinor bútore báfa foribó. Motlob, kafere tobdili, kafere mani Arkan Army kafer. Kafere mehénnot gorédde Islamor uore tobdili aiyér en hoiyóre. Hunikiye zodi hoódde óile ite dhoóñr guná goijjé. Musolmane mehénnot gorí Islamor uore, Islamor koume, Islamor dase zanda, mehénnot gorí zanda uráibolla buli mehénnot gorér, étalla Allah tobdili der en hoilé yíanor mazé suwab goijjé. Itar niyottán hoçé soó sai, e kuffaror. Arkan Armye mehénnot gorédde, hétalla Ruáingga koume gorédde no. Arkan Army mehénnot gorédde, eçe dase tobdili aiyér de zaga yíanor mazé. E cizzán buzá za, wallahi, Allaye hedayot gorouk bas. Allah hedayot gorouk. Dua goró. Dajjal e suikká óibo. Ó, en hoór kissú kissú e suikká, kiyó hoódde, dase, íte ziyán dóijje yían, ze mone hoó en gorí faribó. Iínoré héndilla ó buzá no za, kiyá ziyán mone hoó yían gorí fare de héndilla ó nái. Ar íte mochúri manúic óibo. Dajjal mochúri manúic óibo. Iín aró boóut lamba bazi ókkol, tuáñrar demakkan udda hóraf ói zaibo. Tuáñrar demakkan udda hóraf ói zaibo. Tate mehénnot gorídde añára, Añára musolman ókkole mehénnot gorídde, añárar koum ettefak óiye de. Yián ki de? Añárar moidanot asé de báiyain ziín asé híin ettefak óiye de. RSU ye loi zouk, Rohingya koumor fuain loi zatto. ARA ye loi zouk, Rohingya koumor fuain loi zatto. ARSA ye loi zouk, Rohingya koumor fuain loi zadde. Fuain iínor niyot sáf buliyóre, bekkún no, kúrus de táibo, íte cóhid no óibo. Fuain iínor niyot sáf buli, fuain iíne sahí, sahí Arkanor zobinor mazé cóhid óibo, Arkanor zobinoré fatá goríbo, Arkanor zobinor mazé mosjid, madares, í dini, din félaibo. En hoiyóre fuain iíne gorér buliyóre, dase dawator ham, reda Allar hamoré mozbut gorí gorér buliyóre, ar fuain iíne dase iínor, dase borokot añára en hoi. Ar din duniyar alem ókkole, din ókkole, dase giya gorér buliyóre, aijja dua gorér buliyóre, añárar cafa iínor faida ókkol fair. Toh faida híinottú bekkúne moukattú faida hásil goríba, Allah zodi bekkúnore toufik douk. Toh, incáallah, bicí hotá toh no hoidíri. Allaye bekkúnore toufik douk, aró bicí hotá basi roiyé, no hoidíri. Hoóñtte aró zonor loi hoijja bazar bazi ókkol, thaim ó gom no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba beggúne, ducmonottú basi táibolla kucíc goríba diri. Ducmon de táibo fúañti, Islamor fúañti.